10 kadunud teadlast, kellel oli juurdepääs salastatud materjalidele. Kas sa arvad, et see on omavahel seotud või täiesti juhuslik? No, ma loodan, et see on juhuslik. Nii et päris tõsine asi. Kas tulnukad on päriselt olemas? Nad on päriselt olemas, aga ma pole neid näinud ja neid ei hoita Area 51-is. Mu abikaasa on kadunud. Ja ta on olnud kadunud umbes 3 tundi. Mul on mõningaid märke, et ta oli ilmselt plaaninud, et teda ei leitaks. Meil on vähemalt 10 teadlast, mõned surnud, mõned kadunud, kõigil ilmsed seosed tuuma- ja kosmosetehnoloogiaga. Ja nüüd uurivad seda FBI ja Valge Maja. Kas see on lihtsalt rida õnnetuid omavahel mitte seotud kokkusattumusi või toimub siin midagi muud? Kas toimub midagi palju kurjemat, palju tõsisemat? Me püüame teile kõik lahti seletada koos värskeimate uuendustega just praegu. Tere tulemast saatesse Sidebar, mida esitled Law and Crime. Mina olen Jesse Weber. 2 tärniga erru läinud õhuväe kindral astub keset päeva oma majast välja. William Neal McCaslin, 68-aastane. 34 aastat töötas ta mõne kõige tundlikuma tehnoloogiaga, mis USA sõjaväel on. Väidetavalt astronautikatehnika, kosmosehanked, riiklik luurebüroo. Me räägime luuresatelliitidest. Ja lõpuks sai temast Wright-Pattersoni õhuväebaasis Ohios asuva õhuväe uurimislabori ülem. Seesama Wright-Patterson, mille kohta inimesed on aastakümneid väitnud, et seal hoitakse Roswelli juhtumist pärit rususid. See on olnud vandenõuteooria. Ja see on seesama baas, kus tema naise sõnul oli McCaslinil juurdepääs, tema sõnade järgi, mõnedele väga salastatud programmidele ja teabele. Nii et kui selline mees lahkub ja ei tule tagasi, siis loomulikult panevad inimesed seda tähele. Väidetavalt jättis ta oma telefoni leti peale, oma prillid, nutikella, vahetas riided, mille tema naine ei suutnud isegi ära tunda. Ja siis mitte midagi. Pole ühtegi pealtnägija teadet, pole videot, pole vastuseid. Tema naine helistas hädaabinumbrile vaid mõned tunnid pärast tema kadumist. Muide, meil on see kõne olemas, see salvestis, mille avaldasime esimesena. Kuulsime seda enne kõiki teisi. Siin on see, mida te ütlesite dispetšerile. Mu abikaasa on kadunud. Ja ta on olnud kadunud umbes 3 tundi. Ja mul on mõningaid märke, et ta pidi olema plaaninud, et teda ei leita. Ta jättis oma telefoni maha, ta vahetas riideid ja ma ei tea, mille vastu. Ta lülitas selle välja ja jättis selle maha, mis tundub üsna tahtlik, sest tal on alati telefon kaasas. Nii et ilmselt lülitab ta selle välja, jätab selle maha, tundub üsna tahtlik, sest tal on alati telefon kaasas. Aga asi on selles, McCaslin ei ole ainus. Alates 2023 aastast on vähemalt 10 inimest, kes on seotud USA tuuma- ja kosmoseuuringutega, kas surnud või kadunud. See on USA esindajatekoja järelevalvekomitee andmetel, mis teatas eelmisel kuul uurimise alustamisest. NASA JPL teadlane, kes uuris komeete ja asteroide, suri 2023 aastal. Põhjus pole kunagi avalikult avalikustatud. Raketiteadlane, kes väidetavalt leiutas kosmoseajastu metalli, mida kasutatakse moodsates rakettides, kadus Californias matkates. Perekonna sõnul oli ta lihtsalt tavaline inimene. MIT füüsik, kes oli lähedal tuumasünteesi energiarevolutsioonilisele läbimurdele, tulistati oma kodus surnuks. Tema 12-aastane tütar leidis ta. Astrofüüsik, kes aitas avastada vett kaugetel planeetidel, tulistati surnuks oma eesverandal kõrbes. Ja need on vaid mõned nimed. Kui ajakirjanik küsis president Donald Trumpilt selle kohta, siis siin on, mida tal oli öelda. 10 kadunud teadlast, kellel oli ligipääs salastatud materjalidele, tuumamaterjalile, lennundus- ja kosmosevaldkonnale. Nad kõik on viimaste kuude jooksul kadunud või surnuna leitud. Lähtudes sellest, millest teid on informeeritud, mida te arvate, mis siin toimub? Ja kas te arvate, et see on omavahel seotud või täiesti juhuslik? Noh, ma loodan, et see on juhuslik, aga me saame sellele vastuse järgmise 1,5 nädala jooksul. Ma just lahkusin sellel teemal toimunud koosolekult, nii et jah, üsna tõsine asi. Aga loodetavasti on see lihtsalt juhus, kuidas iganes te seda nimetada tahate. Kuid mõned neist olid väga tähtsad inimesed ja me hakkame seda järgmises osas lähemalt vaatama. Nii et mõned seadusandjad ütlevad praegu, et see võib olla välisriigi operatsioon. FBI juhib nüüd jõupingutusi seoste otsimiseks, Valge Maja uurib asja. Ja on ka teisi inimesi, sealhulgas mõned pered, kes ütlevad, et see on lihtsalt kokkusattumus. Inimesed surevad, teadlased on inimesed, see ongi kõik. Nad juhivad sellele tähelepanu, inimesed kaovad, see on elu. Aga jällegi, valitsus uurib seda. Nii et me toome välja, mida me teame, mida me ei tea, mida valitsus ei ütle. Ja ma tahan kutsuda siia eradetektiivi, kes töötas politseiseržandina ja FBI terrorismivastase võitluse veteranina.
ta oli üks Las Vegase tulistamisele reageerinutest ja ta aitab meil mõista, millele me peaksime selles uurimises mõtlema. Nüüd, vastavalt esindajatekoja järelevalvekomitee andmetele, mis saatis väidetavad kirju Energeetikaministeeriumile, Sõjaministeeriumile, FBI-le, NASA-le, on vähemalt 10 inimest, kellel oli seos USA tuumasaladuste või raketitehnoloogiaga viimastel aastatel surnud või salapäraselt kadunud. Ja aprilli lõpuks ütles Congressman Eric Burlison, et see arv on juba 13. Siin on, mida komitee oma pressiteates ütles. Need surmad ja kadumised võivad kujutada endast tõsist ohtu USA riiklikule julgeolekule ja USA töötajatele, kellel on juurdepääs teadussaladustele. Aga siin seisnebki väljakutse kõigile, kes püüavad neid seoseid leida. Need juhtumid hõlmavad rohkem kui 3 aastat. Need ulatuvad üle mitme osariigi. Ja asjaolud on väga erinevad. Seega tahan ma minna juhtumite kaupa. Komitee nimekirja varaseim juhtum on juulist 2023. Michael David Hicks, 59-aastane. Ameerika astronoomiaühingu andmetel töötas ta NASA Jet Propulsion Laboratories ehk JPL-is peaaegu 25 aastat spetsialiseerudes komeetidele ja asteroididele. Ta töötas DART-projekti ja Deep Space One missiooni juures. Tema surma põhjust pole kunagi avalikustatud. Tema tütar Julia Hicks ütles CNN-ile, et ta ei mõista seoseid ega seost oma isa surma ja teiste juhtumite vahel, öeldes, ma ei saa muud kui selle üle naerda, aga samal ajal muutub asi tõsiseks. 1 aasta hiljem, juulis 2024, Frank Maywald, 61-aastane Saksamaal sündinud teadlane JPL-is. Tema järelehüüde kohaselt oli tal silmapaistev karjäär kosmose- ja teadusuuringutes. Tema surmapõhjust ei ole samuti kunagi avalikustatud. Daily Mail teatas, et pole ühtegi märget selle kohta, et lahkamine oleks üldse toimunud. Räägime sellest, kas see on ebatavaline. Olgu kiirelt, ma olen kindel, et te olete kõik näinud pealkirju selle kohta, kuidas nii paljud ameeriklased praegu võlgadega maadlevad. Aga siis puudutab see juba teid ennast. Teate küll, see ilmneb teie enda numbrites, kasvavates saldodes, tasudes, miinimummaksetes, mis venivad aastateks. Aga see ei pea nii jääma. Ei. Tänane sponsor PD Estet on aidanud 100 000 inimestel võlgadest vabaneda, vähendada oma võlgu ja kontrolli tagasi saada. Nii et olgu selleks krediitkaardid, isiklikud laenud või meditsiinilised arved, PD Estet pakub kohandatud võimalusi, mis aitavad teil võlad kiiremini tasuda. Minimaalset krediidiskoori pole vaja. Nad vaatavad kaugemale numbritest ja koostavad isikupärastatud plaanid, et aidata raha tagasi panna sinna, kuhu see kuulub. Teie taskusse. Lisaks on neil Better Business Bureau A+ reiting. Iga kuu, mida te ootate, läheb teile lihtsalt rohkem maksma. Aga teie väljapääs algab kohe praegu. Kui numbrid on selged, tegutsege. Võtke kontroll tagasi 30 sekundiga. Saage oma tasuta isikupärastatud hinnang ja parim lahendus aadressil pdsdebt.com/sidebar. See on pdsdebt.com, /sidebar, pdsdebt.com, Mai 2025 Anthony Chavez, 78-aastane pensionär, töötas töödejuhatajana Los Alamose riiklikus laboratooriumis, samas laboris, kus töötati välja, tead küll, aatomipomm. Los Alamose politsei andmetel kadus ta oma Uus-Mehhiko kodust, jättis maha oma auto, telefoni, rahakoti ja võtmed. Põhjalikud otsingud ei andnud tulemusi, ei olnud märke kuritegevusest ega viiteid, et ta oleks plaaninud lahkuda. Tema sõber Carl Buckland ütles CNN-ile, et on viimane aeg, et võimud sellega tegelevad. Kuu hiljem, juunis 2025, 2 inimest, mõlemad seotud tundliku uurimistööga, mõlemad kadunud. Esiteks, Melissa Cassius, 53-aastane Los Alamose riikliku laboratooriumi administratiivassistent. Uus-Mehhiko osariigi politsei andmetel nähti teda viimati mööda maanteed kõndimas. Tema võtmed, telefon ja käekott leiti tema kodust. Tema telefon oli tehase seadetele taastatud. Tema tütar ütles NBC saatele Dateline, et tema ema oli läbi elamas tohutut stressi. Monica Jacinto Reza, 60-aastane NASA Jet Propulsion Laboratory materjalide töötlemise direktor. LA Magi andmetel kadus ta, kui ta matkamas käis Angelesi riigimetsas koos 2 inimesega oma joogarühmast. Otsijad ei leidnud temast ühtegi jälge. Siin on, mida tema perekond ütles LA Magile, tsiteerin. Ta oli lihtsalt tavaline inimene, kellel oli perekond. Nad ütlesid ka, et Valgest majast ega FBI-st pole keegi kunagi nendega tema kadumise kohta ühendust võtnud. Nüüd üks detail, mille reporterid avastasid. Newsweeki ja Daily Maili andmetel leiutas Reza midagi nimega Mondeloi. See on ilmselt kosmoseajastu metall, mida kasutatakse arenenud raketi ja rakettmootorites. Ja tema tööd rahastas õhujõudude uurimislabor. Sama labor, mida oli väidetavalt kunagi juhtinud erru läinud kindral nimega William McCaslin. Selle juurde tuleme tagasi. August 2025. Steven Garcia, 48-aastane valitsuse lepinguline töötaja Kansas City riiklikus julgeolekukompleksis Albuquerque'is, kirjutab Daily Mail.
see asutus toodab üle 80% Ameerika tuumarelvades kasutatavatest mittetuumakomponentidest. Garcia oli seal varahaldur, seega anti talle kõrgem julgeolekuluba ja lai juurdepääs salastatud seadmetele. Viimati nähti teda lahkumas oma Albuquerque kodust jalgsi, kaasas ainult püstol. Jällegi, kas tundub natuke tuttav? Detsember 2025. Nuno Loureiro, 47-aastane portugallane tuumateaduse ja inseneriteaduse professor MIT-s. Ta oli MIT plasmateaduse ja fusioonikeskuse direktor, kes tegeles fusioonienergiaga. Ajakirjanik Jessica Reed Krause'i üksikasjaliku ülevaate kohaselt, mis põhineb politsei aruannetel ja valvekaamerate salvestistel, juhtus järgmist. See oli suur juhtum. 15. detsembril parkis mees nimega Claudio Valente halli Nissan Sentra Luero Brooklyni, Massachusettsi kodu lähedale. Viibis seal tundide kaupa, kandis kollast helkurvesti ja kandis triipkoodiga kasti. Umbes kell 20:30. Luero, 12-aastane tütar, kuulis uksekella. Ta jooksis ust avama. Tema isa järgnes talle ja käskis tal tuppa tagasi tulla. Ja raporti kohaselt kuulis ta siis 3 või 4 püssilasku. Kui ta jooksis tagasi esikusse, leidis ta oma isa maas vereloigus lamamas. Ja Valente põgenes tuledeta. Me teame ka, et tema pani selle massitulistamise toime Browni ülikoolis. 2 tudengit tapeti, 11 sai haavata. Pärast 5 päevast põgenemist suri ta Salemis, New Hampshire'is, laoruumis endale tekitatud püssilasust saadud haavadesse. Hiljem kinnitasid võimud, et Valente õppis samas ülikooli programmis kui Loureiro Portugalis aastatel 1995–2000. Veebruar 2026. Karl Grillmare, 67-aastane Kanadas sündinud astrofüüsik Caltechist, aitas kolleegide sõnul avastada vett kaugel planeedil. Ta tuvastas galaktilised voolud, mis muutsid teadlaste arusaama universumi kaardistamisest. Veidi pärast kella 6 hommikul 16. veebruaril leidis Los Angelese maakonna šerifi osakond Grillmare'i tema esiverandalt. See juhtus Llanos, Californias, 75 miili Los Angelesest põhja pool, kus ta kannatas tulirelva haava tõttu ja kuulutati sündmuskohal surnuks. 29-aastane mees nimega Freddie Snyder arreteeriti ja talle esitati süüdistus mõrvas, autoröövis ja sissemurdmises. Teda hoitakse $2 miljoni suuruse kautsjoni eest vahi all. Politsei ei ole motiivi avalikustanud. Pole selge, kas need 2 meest tundsid teineteist või oli tulistamine sihipärane. Aga siis, 27. veebruaril samal kuul William Neil McCaslin, erru läinud 2 tärniga kindral, kellest me teile alguses rääkisime. Ja Bernalillo maakonna šerifibüroo andmetel ilmus remondimees tema koju umbes kell 10 hommikul. Tema naine lahkus kell 11:10 arsti juurde. Ta tuli koju tagasi kell 12:04 ja mees oli kadunud. Jällegi jättis ta maha oma telefoni, prillid, nutikella, vahetas riideid. Tema 38 kaliibriga revolver oli kadunud. Tema naine ütles dispetšerile, et mees oli öelnud, et kui tema aju ja keha jätkavad halvenemist, siis ta ei taha niimoodi elada. Ta ütles ka CNN-ile, et tundub üsna ebatõenäoline, et teda viidi selleks, et temalt väga vananenud saladusi välja pressida. Aga ikkagi, nädalatest said kuud, keegi polnud teda näinud, ei videot, ei vastuseid. Märts 2026. Jason Thomas, 48-aastane ravimifirma Novartis farmaatsiauuringute teadlane, kes töötab vähiravi kallal. Raportite kohaselt leiti tema surnukeha Massachusettsi osariigis Wakefieldis, järves, näoga allapoole. Mõlemad tema vanemad olid surnud lühikese aja jooksul vahetult enne tema kadumist. Ametlikku surmapõhjust pole kinnitatud. Ja siis on veel teisi juhtumeid, mida komisjon ilmselt endiselt uurib. Matthew James Sullivan, endine õhuväe luureohvitser, suri New York Posti andmetel 2024 aasta mais juhusliku narkootikumide üledoosi tagajärjel, vaid mõned nädalad pärast seda, kui ta väidetavalt nõustus kongressis tunnistusi andma valitsuse UFO-programmide kohta. Kongressi liige Erik Borlson ütles Fox Newsile, et ta suri enesetapu tagajärjel, nimetas seda kahtlaseks ja lisas, et ta pidi 2 nädala jooksul tulema intervjuule. See oli kahtlane, vihjates, et ta lahkus omal soovil. Amy Estridge, 34-aastane eksootilise teaduse instituudi asutaja Huntsville'is Alabamas, kes on spetsialiseerunud kvantarvutustele ja gravitatsiooni muutmisele. Ajakirja Rolling Stone andmetel avaldas ta 2020 aastas segases intervjuus, et tal on plaanis avalikustada infot UFO-de ja maaväliste olendite kohta ning väidetavalt sai ta selle tõttu ähvardusi. Ta suri 2022 aastal. Tema perekond ütles CNN-ile, et inimesed peaksid mõistma, et ka teadlased surevad ning ei tohiks sellest liiga palju välja teha. Joshua LeBlanc, 29-aastane NASA tuumateadlane, hukkus eelmisel aastal Alabamas toimunud autoõnnetuses. Ning Lee, antigravitatsioonifüüsik, kes suri 2021. Aastal 79-aastaselt pärast seda, kui auto ta alla ajas. Mõlemad nimed esitas Congressman Burleson uurimiseks. Nii et kokku 13 inimest, eks?
10 neist uurib komisjon, nad on seotud tuumauuringute, lennunduse ja salastatud programmidega ajavahemikus 2021 kuni 2026 üle kogu riigi laiali. Mõned seadusandjad ütlevad, et see on välisriigi operatsioon. FBI juhib nüüd jõupingutusi seoste leidmiseks. Suzanne McCaslin-Wilkerson, nii et isegi kindrali naine tegi nalja UFO-teooria üle. Ta kirjutas Facebookis, et kuna temast pole absoluutselt mingit märki, siis võib-olla on parim hüpotees see, et tullukad tõmbasid ta emalaeva peale. Siiski ei ole teatatud ühestki emalaeva nähtusest, mis hõljuks Sandy mägede kohal. Muide, küsimusi UFO-de kohta ei esita ainult interneti vandenõuteoreetikud. Ekspresident Barack Obamalt küsiti ühes taskuhäälingus, kas tulnukad on päriselt olemas. Ta vastas, et need on päriselt olemas, aga tema pole neid näinud. Neid ei hoita Area 51-is. Mingit maa-alust rajatist pole, välja arvatud juhul, kui tegemist on tohutu vandenõuga ja nad varjasid selle Ameerika Ühendriikide presidendi eest. See pälvis palju tähelepanu. Nii täpsustas Obama hiljem Instagramis. Ta ütles, statistiliselt on universum nii tohutu, et tõenäosus on suur. Seal kusagil on elu olemas, aga kaugused päikesesüsteemide vahel on nii suured, et tõenäosus, et meid on tulnukad külastanud, on väike. Ja ta lisas, et tema presidendi ajal ei näinud ta ühtegi tõendit selle kohta, et maavälised olendid oleksid meiega ühendust võtnud tõesti. Kust üldse uurija sellise asja puhul alustab? Kuidas teha vahet mustri ja juhuse, spionaaži ja lihtsalt tragöödia vahel? Siin ongi vaja kedagi, kes on seda tööd teinud ja teab, kuidas asjad käivad. Ma tahan kutsuda siia Ashton Packi eradetektiivi. Ashton, aitäh, et leidsid aega sellest rääkida. Kõigepealt, kui oluline on see, et nüüd uurivad seda nii FBI, president kui ka esindajate koja järelevalvekomitee? Ma arvan, et see on oluline. Ma arvan, et see on täiesti õigustatud. Ma arvan, et päeva lõpuks on selle olukorra jaoks väga vajalik, põhjalik ja keeruline FBI uurimine riigi parimate uurijate poolt. Ma ei tea, kas korrelatsioon tähendab põhjuslikkust. Ma ei tea, kas need kõik on omavahel seotud, ma ei usu seda, aga ma arvan, et siin toimub midagi väga veidrat, midagi X-Filesi laadset, kui nii võib öelda. See on kindlasti veider. Ma arvan, et me võime selle kohta järelduse teha. See on kindlasti veider. Kas see on seotud või mitte, seda ma tahangi uurida. Aga kui teatatakse, et FBI juhib jõupingutusi seoste otsimiseks, siis mida see tähendab? Mida nad tegelikult kulisside taga teevad, et võimalikke seoseid leida? Ja tundub, kui uuritakse nii paljusid erinevaid juhtumeid, siis see võib võtta aega. Jah, seal, kus mina tulen, kui ma olin õiguskaitses ja FBI töörühmas kohaliku uurijana, oli üks ütlus. Sa võid saada infot kiiresti või saad õiget infot. Mõlemad korraga ei saa. Ja ma arvan, et see on osa sellest maailmast, kus mitmed põlvkonnad on harjunud, et iga 45 või 48 minuti pikkune CSI või SVU saade lahendab juhtumi selle ajaga puhtalt ära. Aga päris maailmas see nii ei käi. FBI on maailma juhtiv õiguskaitse ja föderaalasutus. Neil on uskumatult palju kogenud uurijaid. Lisaks on neil kõik vajalikud tööriistad. Ja mida nad kõigepealt uurivad, on see, kas tegemist võib olla mingi välisriigi vastuluurega. Välisriigi poolt korraldatud sihitud mõrvade või inimröövidega meie inimeste vastu. Ma arvan, et see on kõige olulisem murekoht. Vaatame seda lähemalt, sest endine FBI abidirektor Chris Swacker ütles Daily Mailile, et Hiinal, Venemaal, Iraanil ja Põhja-Koreal on kõigil motiiv olemas. Congressman Burleson ütles, et me konkureerime Hiina, Venemaa ja Iraaniga tuumatehnoloogia arenenud relvade ja kosmosevaldkonnas. Samal ajal kaovad meie tippteadlased järjest ära. Nii et tead, kogu selle jooksul ütled sa korrelatsioon, põhjuslikkus. Ma olen siiski uudishimulik, kas tegemist oli välismaise üksuse või mitme välismaise üksusega. Nad pidid ette kujutama, et see saab tähelepanu. Ei, tegelikult oli see ikkagi ainult McCaslini juhtum, mis tõesti pani asjad liikuma ja pani kõiki uurima ka neid asju, mis juhtusid juba aastaid varem. See paneb mind mõtlema, kas see on välisluureagentuuride või välisriikide valitsuste tavapärane tegevus. Sest ühest küljest toob see palju tähelepanu. Ja kui nad tõesti tahaksid teadlasi röövida või nad ära viia või panna nad kaduma, mis iganes see ka poleks, kas see oleks viis, kuidas nad seda teeksid? Kas selline operatsioon või sellised operatsioonid tunduvad tavalised? No ma tean, et kui me räägime välisriikidest, kes on Ameerika Ühendriikide vaenlased, siis tead, me oleme ilmselt ise ka selliseid asju teinud ja koos teiste riikidega töötanud. Üldiselt Ameerika Ühendriigid sihipäraseid mõrvu ei korralda, vähemalt enamasti. Aga see ei tähenda, et me ei kasutaks vahendajaid või et meie liitlased mujal maailmas seda ei teeks. Ja seega, tead, me peame, seal on see moraalne piir, mida me ütleme, mida me võime ja mida me ei või teha Ameerika Ühendriikide tegevusreeglite kohaselt.
Need on küsimused, millele tuleb vastata Washingtoni võimukoridorides, kus valitud ametnikud ja karjääriametnikud teevad otsuseid, mis mõjutavad Ameerika rahvast ja selle riigi turvalisust. Aga ma arvan, et jah, kui sa oled välisriik, siis kõigepealt, miks sa tahad meie inimesi sihtida? Kas selleks on mingi motiiv? Ja kui on, siis kuidas sa seda teeksid? Ma ei tea, kas see oleks viis, kuidas sa seda teeksid. Jällegi, ma ei usu, et kõik siin on omavahel seotud. Ma olen isiklikult paljusid neist juhtumitest uurinud. Ma arvan, et 3 juhtumit on väga-väga ainulaadsed ja huvitavad. Ma arvan, et sellele peaks keskenduma. Ja ma ei taha allikaid ega meetodeid avaldada, aga ma arvan, et kui seda juba ei tehta, siis tõenäoliselt toimub mingi välis nagu vastuluure. Tead, juhtumi algatamine, süsteemi loomine, et hoida silma peal neil inimestel, kes on endiselt meiega. Ma jätan selle lihtsalt nii. Huvitav. Sa mõtled siis teisi kõrge julgeolekuloega teadlasi ja insenere? Sa arvad, et nad hoiavad neil praegu silma peal, et näha, kas midagi peaks juhtuma? Ma arvan, et terve mõistus ütleb, et pärast hiljutisi sündmusi oleks see loogiline. Jällegi, ma ei taha allikaid ega meetodeid avaldada. Ja vaata, sa tead, inimesed meie föderaalvalitsuse kõrgeimates ringkondades, föderaalses õiguskaitses ja luurekogukonnas ei ole rumalad inimesed. Neil on palju häiremehhanisme ja turvakihte teatud asjade ümber meie riigis, mida me peame kaitsma, eriti kui tegemist on kõrgtehnoloogia ja tuumatehnoloogiaga. Nii et juba on olemas palju kaitsemeetmeid, aga ma arvan, et siin peaks siiski terve mõistus peale jääma. Teisisõnu, kui sa seda vaatad, isegi kui on mitu inimest, tuuma- ja lennundusuuringud, aga kadumised, tapmised, võib-olla loomulikud põhjused, enesetapud, õnnetused, mis iganes need ka poleks, siis sa usud, et mõned neist arvatakse kohe välja. Ja lihtsalt sellepärast, et neil on ühine seos või nad töötavad samas valdkonnas, saab selle välja jätta. Samas kui teised võivad olla mingil moel seotud. Õige. Ma arvan, et mitmed neist juhtumitest saab üsna kiiresti välistada. Toimusid mõned tapmised, mõned mõrvad, arreteerimisi tehti. Nad said tagasi minna. Jällegi, ma uuriksin ikkagi, lihtsalt sellepärast, et inimesed esitavad küsimusi. Ja kui kongressi juhtkond Capitol Hillil saadab kirju FBI direktorile, siis teeme lihtsalt seda, mida FBI kõige paremini oskab. Lõpetame selle kõik ära. Nüüd, kas nad usaldavad ja neile meeldib see, mida nad sellest uurimisest kuulevad, kui FBI selle lõpuks lõpetab? Sest jällegi, see ei saa valmis paari nädalaga. See võtab kaua aega. Ja nad saavad sellele kaasata terveid meeskondi koos tehnoloogia ning teiste programmidega, mis neil olemas on. Aga minu jaoks isiklikult on kõige huvitavamad need 3 inimest, kes on seotud Los Alamosega ja just sellele juhtumile keskenduksin mina. Teate, see koht on väga-väga oluline. Põhimõtteliselt sai kogu meie riigi tuumatehnoloogia alguse just sealt. See on nagu meie tuumaajastu sünnikoht. Ja saadettu tunnen, et seal on lihtsalt liiga palju seoseid. Aga jah, siin saab olema palju selliseid juhtumeid, kus sa saad öelda, olgu, see tundub imelik, aga me suutsime faktidesse süveneda ja välja selgitada, mis siin tegelikult toimus. See inimene oli kuriteo õnnetu ohver ja see asi lahendati üsna kiiresti. McCasmi juhtum oli see, mis kõike alustas ja ma arvan, et see on väga kummaline, eks. On üks pensionil 2-tärni kindral, Lunchley astub oma majast välja, jätab telefoni ja prillid maha, Lunchley vahetab riideid ja kaob. Tema naine ütleb, et ta rääkis võib-olla tead, et kui tema tervis jätkab halvenemist, võivad tal tekkida süngemad mõtted. Ta ütleb ka, et mees tundus väga sihikindel, et oli plaaninud, et teda ei leitaks. Tal oli revolver kaasas. Sheriff ütles, et ta tavaliselt ei matkanud relvaga. Ta oli väga aktiivne mees. Naine ütles hädaabi dispetšerile, et mees oli öelnud. Kui mu aju ja keha jätkavad halvenemist, siis ma ei taha niimoodi elada. Ja me teame, et tema nimi ilmub nendes häkitud Wikileaksi e-kirjades Wright Pattersoni ja Roswelli kohta. Ta oli Tom DeLonghi UFO uurimise konsultant. Ma kujutan ette, et McCasm on see, kus nad alustavad. Mis sulle selle juures silma jääb? Mida sa sellest arvad? Sul on tegemist nii kõrge auastmega endise või praeguse Ameerika Ühendriikide relvajõudude liikmega, 2-tärni kindraliga. Aga vaata, kui mehel oli valu või tal olid terviseprobleemid ja ta läheb minema, teeb pika matka koos püstoliga ja mitte millegi muuga. Väga võimalik, et ta otsustas, et ta ei taha enam elada ja see oli tema enda otsus. Ma arvan, et seda tuleb siiski uurida. Tead, seosed Tom DeLonghi ja Roswelli ning kogu selle kraamiga. Mis mõte oleks selle inimese tapmisel, kui see nii oli? Ma mõtlen, see info on juba aastakümmeid avalik olnud. Ma mõtlen, Bob Lazar lekitas kogu selle info 80ndate lõpus George Knappile siin Las Vegases, tead, kohalike uudiste kaudu.
ja muidugi tead, ta ei olnud ju surnud. Mis oleks siis motiiv? Kas siin on midagi enamat? Kas UFO UAP materjalide avalikustamise väljakuulutamine ja siis ta kaob? Ilmselgelt hakkavad inimesed seoseid looma, kuigi mingit kindlat seost pole tõestatud. Aga see ongi see, millele viidatakse. Ja ma arvan, et vastuväide olekski see, et selle juhtumi ajastus oli väga huvitav. Jah, ajastus on huvitav, vaata, mina olen Occami habemenoa teooria pooldaja. Tead küll, kõige lihtsam seletus on tavaliselt õige. Me ei saa kõike vandenõuks pidada, sest siis jääme millest ilma ja oleme pimedad või ei näe metsas puude taga tõelisi vandenõusid, sest päris vandenõud on olemas. Neid on läbi aegade olnud. Me elame ka tänapäeval, kus minu arvates meie tehnoloogia ja internet õhutavad vandenõuteooriate hullust. Nii et kui kindralil oli palju terviseprobleeme ja tal oli lihtsalt silmapaistev, hämmastav ja uskumatult edukas karjäär, sellel olid seosed võimalike asjadega. Välistest või ultramaistest olenditest räägitakse ka, need on sõnad, mida ma kuulen. Ja nendega seotud bioloogilised materjalid. Ja mai veidrad asjad, mida me taevas näeme ja millest me kuuleme, et meie valitsus lõpuks ometi tunnistab ja räägib. Ma ei tea, kes on sellega seotud, lihtsalt seda tuleb lõpuks uurida, see võtab aega ja loodetavasti annab see uurimine vastused nendele küsimustele, mis meil on. Sa mainisid seoseid. Ma kuulsin, et McCausland jälgis rahastust Monika Reesa raketimetalli projektile. Reesa, Hicks, Meivald, nad kõik töötasid JPL-is. Casillas Chavez, nad mõlemad töötasid Los Alamoses. Sa räägid nende asjade uurimisest. Kuidas nad seda uurivad ja muide, kas neil tekib takistusi? Kui sa räägid kõrge salastusastmega, ülisalajasest infost, kui palju, ma tean, et ma kordan seda küsimust, aga kui palju sa arvad, et uurijad saavad teada kogu tõe selle kohta, millises töös nad osalesid, mida nad tegid ja millised olid seosed? Sest ma arvan, et see on selle juures võtmekomponent. Jah, see on hea küsimus. Ma mõtlen lõppkokkuvõttes, tead, kõik FBI töötajad, kõik FBI liikmed on ülisalajase taseme julgeolekuloaga. Agentidele võib anda juurdepääsu SAP programmidele ehk eri juurdepääsuga programmidele, mis ongi viis, kuidas neid programme eraldatakse. Eriti meie puhul, tead, kõik, mis puudutab tuumaenergiat, raketitehnoloogiat, kõrgtehnoloogilisi relvi. Nii et, aga sul on õigus, ma mõtlen päeva lõpuks, kui siin tuleb uurida sisuliselt kadunud isiku juhtumid, siis mis siin salastatud on? Milliseid julgeolekulube sul vaja on, millistesse SAP-programmidesse peab sind sisse viima? Võib-olla on mõned asjad, millesse agente tuleb pühendada, aga lõpuks, mida me üldse üritame saavutada? Me püüame välja selgitada, kas mõni riik või pahatahtlikud isikud sihivad inimesi meie relvasüsteemide või valitsuse teatud programmides. Ja ma ei tea, kas sul on vaja, et väga palju inimesi pühendataks teatud programmidesse. Ma olen kindel, et võib-olla peaks mõni olema, aga päeva lõpuks on küsimus selles, kas toimus mõrv, kas see inimene tapeti pahatahtlikult teise inimese poolt. Ma ei tea, milliseid ligipääsulube sul oleks vaja, et neile küsimustele vastata. Lubage, ma küsin teilt paari inimese kohta. Nuno Lorero, MIT fusiooniuurija, tapeti väidetavalt endise klassikaaslase poolt Portugalist, kes korraldas ka massitulistamise Browni ülikoolis. See on suur juhtum. Tulistaja on surnud, motiiv pole teada. Pane see sinna. Karl Grillmeer, astrofüüsik, tulistati tema kodu ees verandal. Kahtlusalune arreteeriti. Nende vahel pole teadaolevat seost. Kas te vaatate selliseid juhtumeid ja ütlete, et liigume edasi? Neid pole vaja rohkem uurida. No, ma arvan, et võib uurida küll, see on lihtsalt aja ja eelarve küsimus. See ongi see, mida FBI teed, nad loovad selle jaoks eriprogrammi, eraldi juhtuminumbri. Ja kui palju aega me anname uurijatele, et nad saaksid nende juhtumitega tegeleda, kui pealtnäha tundub, et tegu oli juhusliku vägivallaga. Ma arvan, et Browni tulistamise juhtum võiks olla huvitav. Ma tahaksin süveneda selle kahtlusaluse maailma, vaadata, kus olid tema sidemed. Ma kujutan ette suurt seoste skeemi FBI mingis suures analüüsikeskuses, kus nad hakkavad kõiki põhimõtteliselt tahvlile panema ja analüütikud hakkavad neid ühendusi looma. Ja see aitab uurijatel näha seoseid ja mõista, kes millega seotud on. Lõppkokkuvõttes arvan ma, et korrelatsioon ei tähenda alati põhjuslikkust. Isik, kellele Brownist pärit aktiivne tulistaja tulistas, isik, keda tulistati tema korteri eeskojas, kahtlusalused on vahi all, arreteeritud, olid sel päeval kuritegusid toime pannud. Ma arvan, et need saab üsna kiiresti lõpetatuks lugeda, aga jälle, ma ei tea, kui sügavale sa kaevad. Mõned inimesed ei jää kunagi vastusega rahule. Nad tahavad näha vandenõud. Nad tahavad näha seal väljas suurt X-Filesi maailma, millest me lihtsalt ei tea midagi. Ja valitsus valetab meile. See ongi lõpuks see, mida ma arvan, et mõned inimesed lihtsalt tahavad.
aga kuidas on ajastusega? Esindajate koja järelevalvekomitee teatas oma uurimisest 20. aprillil. Valge Maja pressiesindaja ütles 15. aprillil, et ta uurib seda. President ütles, et tal on vastused nädala-pooleteise pärast. Hiljem ütles ta, et seni pole eriti seoseid leitud. Kuidas sulle need avalikud avaldused tunduvad? Ma arvan, et need on lihtsalt pressile tehtud avaldused. Ma ei usu, et president tead ilma igasuguse lugupidamatuseta presidendi suhtes, aga neid vastuseid ei saa nädalaga ega pooleteisega teada. Sa võid saada kõrgetasemelise ülevaate, mitte just teie kõrgemal tasemel, aga nädalaga või pooleteisega saab mingi ülevaate, et kuhu suunas me liigume ja mida me nende juhtumitega teha tahame, aga sa ei saa neid vastuseid nädalaga ega pooleteisega teada. Ma ei usu, et isegi kui kogu FBI tegeleks ainult ühe asjaga ja paneks kogu oma energia selle peale, saaks vastused nädalaga või pooleteisega. Jällegi, sa võid saada asja õigesti või kiiresti, sa lihtsalt ei saa mõlemad korraga. Teed, Need Paraconid, Julia Hicks, Richard Estridge, Susan McCaslin, Wilkerson tunduvad kõik vandenõuteooriatele vastu seisvad. Nad ütlevad umbes nii, et inimesed surevad, teadlased surevad, nad on inimesed, inimesed kaovad ära, see pole omavahel seotud. Kui palju uurijad arvestavad sellega, mida perekonnad ütlevad? Nad peaksid kindlasti sellega arvestama. Perekonnad teavad kõige paremini, mida teavad võõrad internetis. Me arvame, et teame palju, aga tegelikult me ei tea inimeste elu sügavamaid saladusi. Teadlased surevad ära, teadlased võtavad endalt elu. Inimestega sõjaväes kahjuks need asjad juhtuvad. Jällegi, ma ei ütle, et me ei peaks uurima, aga ma nägin üht naist, kelle isa oli selles osaline. Ja ta lihtsalt ei mõista seda. Sest ta teab täpselt, mida ta isa läbi elas, mis temaga juhtus ja kuidas ta lõpuks suri. Ohvrite jaoks on see raske, sest nad peavad seda kõike uuesti läbi elama. See on osa leina ja leina protsessist. Ja nüüd on äkki nende lähedased rambivalguses ning see seotakse vandenõuteooriatega. Ja nüüd teenivad inimesed sellega elatist, just nagu me praegu siin räägime. Nad muutuvad ohvritena frustreerituks. Seega mul on neist inimestest väga kahju. Aga jällegi, kui on kas või kõige väiksem võimalus, et välisriigid, välisagendid või lihtsalt terrorism üldiselt võiks sihtida meie inimesi, meie teadlasi, siis peame seda uurima. Jah, ja ma arvan, et on oluline eristada fakte väljamõeldisest, eks. On oluline sellest rääkida. On ilmselge, et sa tahad sellest rääkida, sest Ameerika Ühendriikide valitsus räägib sellest ja uurib seda, aga samuti püüad aru saada, mis siin kaalul on. Ma mõtlen, et sa ütlesid, et mõned osad sellest on veidrad või kummalised, eks. Mõned neist inimestest surid väidetavalt loomulikku surma. Aga kui sa vaatad näiteks seda, et Hicks suri südame-veresoonkonna haigusesse, nagu LA kohtuarst ütles, siis seda põhjust ei avalikustatud laiemalt enne, kui Times need dokumendid sai. Või Frank Mayval, kelle kohta pole lahangut kirjas. See on Daily Maili andmetel. Nemad väidavad seda. Kas sellised asjad häirivad sind, et meil pole selle kohta rohkem detaile või on see tavaline? Ei, ma arvan, et see on üsna tavaline. Enamiku inimeste puhul, kes surevad, ei tehta lahangut. Need on kallid. Lahangud tehakse tavaliselt mõrvade, kahtlaste, teadmata või kummaliste juhtumite korral. Aga kui kellelgi tekib meditsiiniline probleem ja ta sureb, siis tavaliselt lahangut ei tehta. Surmarekordeid ei laeta tingimata lihtsalt üles mingisse avaliku andmebaasi, kus kõik saavad neid vaadata. Selle teabe saamiseks peaks esitama Freedom of Information Acti alusel teabenõude. Seega ei panda seda tavaliselt avaliku registrisse ega avatud allikate teabesse, kus inimesed saaksid sellele lihtsalt ligi pääseda. Ja see on privaatsuse huvides, sest ka mina olen kaotanud lähedasi. Ma ei taha tingimata, et nende surmakanne oleks internetis kõigile nähtav. Amy Estridge töötas kvantarvutuse ja gravitatsiooni muutmise kallal. Väidetavalt ütles ta, et sai ähvardusi UFO-de avalikustamise pärast. Ta leitakse surnuna 34-aastaselt, surmapõhjust ei avaldata. Tema isa, endine NASA teadlane, ütleb, et siin pole tegelikult midagi rohkemat vaadata. Matthew Sullivan, õhujõudude luureohvitser, nõustub kongressi ees tunnistusi andma UFO-programmide kohta. Ja 2 nädalat hiljem sureb ta juhusliku üledoosi tõttu. Nüüd on kongressman Burleson selle nimel juba pikalt pingutanud. Juba aasta aega ei kinnita ega lükka FBI näiliselt ümber, kas nad uurivad seda. Nii et taaskord, need küsimused, ma mõtlen, see muutub ka küsimuseks. Miks sa arvad, et see nii on? Ma mõtlen, kui palju sa arvad, et me teada saame? Kui palju sa arvad, et me selle uurimise või selle lõpptulemuste kohta teada saame? Ja jälle, see võtab aega. Ja samal ajal elu jätkub. Ja kõik muud asjad elus, millest peame rääkima ja kajastama, juhtuvad samuti.
ja paari aasta pärast, kui nad selle järelraporti avaldavad, kas me oleme siis ikka veel kõige vastu uudishimulikud ja kas me tahame ikka veel teada kõike seda selle praeguse juhtumi kohta, mis praegu toimub? Inimesed ütlevad, et nad ei taha enda elu võtta, aga siis nad teevad seda ikkagi. Ma nägin seda kogu oma karjääri jooksul õiguskaitses kahjuks. Ma nägin inimesi, kes ütlesid, ei, minuga on kõik korras ja järgmisel päeval muutsid nad meelt. Tead, ma arvan, et sa oleksid üllatunud, kui paljudel inimestel on saladusi, kui näiteks keegi kogemata võtab liiga palju tablette ja sureb üledoosi tõttu. See juhtub selles riigis kogu aeg. Sadu tuhandeid inimesi kaotab igal aastal oma elu. Lihtsalt seekord oli tegemist õhuväe luureohvitseriga. See juhtus olema ühe teadlase tütar ja ta ise oli ka teadlane ning tema isa oli NASA kosmoseprogrammiga seotud teadlane. Nii et ma arvan, et suurim küsimus on see, kuidas inimesed lihtsalt kaovad, eks. Kui sa räägid näiteks McCaslinist või Garciast, siis on üks asi, kui inimesed lähevad lihtsalt radarilt maha. Aga tead, kuidas sa seda üldse teha saad? Ja tead, isegi kui tegemist on olukorraga, kus keegi tegi endale midagi, siis sa ei leia ju keha. Ma mõtlen, kui raske see siis on. Ma mõtlen, üks asi on rääkida sellest, et inimesed kaovad samas valdkonnas. See on juba iseenesest kummaline. Aga kui neid ei leita või pole tõendeid selle kohta, mis nendega juhtus, siis just see osa panebki inimesi veidi uudishimulikuks. Ma arvan, et sellele peakski keskenduma, kui uurijatelt vastuseid otsida. Aga ma ütlen enne seda veel ühe asja. Kui sa lähed jalutama, tead küll, või sa lähed jalutama Angelesi rahvusmetsa, mis asub Ameerika teise kõige suurema linna lähedal, ja sa kaod ära. Oletame, et sinuga ei juhtunud midagi kuritahtlikku. Sa kukkusid, sul tekkis terviserike või sa otsustasid oma elu lõpetada. On väga suur tõenäosus, et sinu keha ei leita kunagi ülesse. Ma ei usu, et inimesed mõistavad, kuidas ema loodus ise piirkonda puhastab. Kui sa pole kunagi jahil käinud, siis võin sulle öelda, et see, mis sureb, ei ole seal 24 tunni pärast, isegi mitte 12 tunni pärast. Kui uutid, puumad või mis iganes seal piirkonnas elab, on selle täiesti laiali kiskunud. Kui sa astud oma majast välja Albuquerque's, New Mexico osariigis ja lähed kõrbe jalutama, on väga suur tõenäosus, et sinu keha ei leita kunagi. Ja kunagi hiljem, kunagi tulevikus võib mõni jahimees või ATV-ga sõita leida rahakoti, leida relva, leida midagi ja siis saavad meie küsimusega vastused. Nii et mina jälle, tead, kui sa lähed linna ja oled suures linnas ning lihtsalt kaod maa pealt, siis see on juba natuke imelik. Ja just seda ma tahangi näha, ma tahan näha, et uurimine prooviks sellele vastata. Nagu, hei, me oleme üsna kindlad, et see inimene tegi endaga midagi metsikus looduses ja loodus tegi seda, mida loodus ikka teeb. Ja sellel on omamoodi isepuhastuv süsteem. See on väga kurb asi, millele mõelda, aga tead, see pole mingi Disney film. Ema loodus ei hooli sellest. Oled sa homo sapiens või hobune, tead, süsteem toimib ikka. Raipesööjad leiavad su üles, nii või teisiti, kui sa hukud. Ma hindan, et sa selle välja tõid. See on hea tähelepanek. Olgu, Ashton Pack, vaatame, kuhu see viib. Suur tänu, et aega võtsid, härra. Suur tänu, oli tore teid näha. See on kõik, mis meil teile praegu siin Saiparis oli. Suur tänu, et meiega liitusite. Ja nagu alati, palun tellige meid YouTube'is, Apple Podcastis, Spotify's või kus iganes te oma podcaste kuulate. Võite meid vaadata ka NBC's Peacockis. Kui soovite mind jälgida, siis X'is, Instagramis, minu News Nationi saates Jesse Weber Live esmaspäevast reedeni kell 23:00 idaaja järgi. Näeme järgmine kord kõigile.